Hola a todos. Hoy les quiero mostrar este televisor Master G de 43 pulgadas que me llegó para hacerle una reparación. Este televisor, al encenderlo, está presentando ausencia de video y se tira así como tornado rayas y todo. Todo lo que vamos a hacer nosotros es destaparlo, hacer los puntos, llegar hasta los puntos de referencia, a ver qué es lo que está pasando en la Tecon y ver si el problema viene directamente del display o viene de la Tecon o bien también puede ser de la placa. Entonces lo que voy a hacer es destaparlo y ahí les voy a mostrar y seguiremos los pasos. Listo, desarmamos el televisor. Yo siempre lo que hago es hacer una inspección y ver si no hay algún componente quemado, porque muchas veces pasa eso. Hay veces este problema que salen de las rayas también puede verse a un flex que estar mal o que está haciendo mal contacto. Muchas veces se soluciona con una limpieza, pero yo lo que siempre empiezo es probando el voltaje 12 voltios y si están los 12 voltios hay que empezar a ver los puntos de prueba que son los que estabilizan el panel o la pantalla. Entonces eso vamos a hacer. Ahora lo que vamos a hacer es encender el televisor, esperar que se encienda. Ahí como ven ya encendió el televisor y vamos a probar la entrada que si no estoy mal está en este punto que serían los 12 voltios. Que ahí están los 12 voltios. Por ese lado estamos ok. Ahora tenemos que buscar los puntos de prueba y verificar que todos estén funcionando y estén emitiendo los voltajes. Vamos a buscar los puntos de prueba. Ya está el televisor encendido, entonces lo que vamos a hacer es colocarlo acá y probar. Ya, y está. Ahí tenemos los 6.8 voltios positivos, que este es Bcom. Aquí tendríamos por este lado el voltaje de PCC, que ese voltaje está en 1.2. Tendríamos el voltaje aquí de AVDDD, ese está bien igual, está en 16 voltios. Tenemos aquí el voltaje de VGL, ese voltaje está rondeando entre los 24 a 28 voltios positivo, eso está bien igual. Entonces aquí tenemos VGL, que este es el voltaje negativo, 6.1 voltios. Entonces ese voltaje igual está bien. Entonces, eso nos quiere decir que la placa que controla el video que de acá de la pantalla está bien, que sería la Tecon, está emitiendo todos los voltajes. Ahora tenemos que nosotros desconectar un flash y ver y buscar en qué sector es el que está el problema, porque a lo mejor el panel debe tener algún corto en alguno de los sectores y eso es lo que vamos a probar. Entonces, vamos a apagar el televisor, vamos a desenchufarlo. Y lo que vamos a hacer es desconectar uno de los sectores, por ejemplo, vamos a desconectar este y vamos a darnos cuenta qué sector es el que está malo, porque esta pantalla se divide en dos sectores. Entonces, a lo mejor uno de los sectores está en corto y por eso está presentando ese problema. Eso puede ocurrir. Entonces, lo que vamos a hacer ahora es encender este televisor y ver si el problema persiste o hay un cambio en el panel. Aquí lo encendemos. Y como vemos, sigue el mismo problema. Entonces ahora lo que vamos a hacer es conectar ese flash y desconectar el otro. Vamos a volver a apagar el televisor, conectamos acá. Vamos a conectar acá, a ver. Conectamos, desconectamos este lado. Y lo que vamos a hacer es conectar nuevamente el televisor y prenderlo. A ver, ahí ya alumbró. Ahora lo que vamos a hacer es encender el televisor. Y como ven, ahí me está indicando que ese lado está bueno, o sea, el sector izquierdo está en buen estado. Entonces el problema estaría en el lado derecho del panel, que es el que está presentando el corto. De igual se ven algunas líneas, a lo mejor debe ser algún otro defecto que ha quedado por el corto que hay. Pero lo que vamos a tratar es de solucionarlo y revisar el lado derecho a ver qué problema tiene. Pero eso lo voy a dejar para un segundo video y a ver qué podemos hacer. Si te gustan este tipo de videos, sígueme y vamos a ver si podemos solucionar este problemita.
aunque ahí se alcanza a ver que este sector está funcionando bien. Y el problema lo tenemos en el lado derecho. Síganme, dejen algún comentario y esperemos la segunda parte a ver si podemos darle solución a este televisor.